بسم الله الرحمن الرحيم. Ibá óilde Suratul Ahzab. Ibá foribár somot de mi auzubillah no forom. Wojá óilde onora soón, konó surar cúrur mazé auzubillah leká nái. Ibá konó Kuranor ayat no. Ar ibá foribálla Allah subhanahu wa taala hukum no de. Bismillah dibá forir, onora soón, foittó surar cúrur mazé leká asé. Ibá uggúa Suratun Nomolor uggúa ayat. Ar ibáre foribálla Allah subhanahu wa taala boyan formaiye, اقرأ باسم ربك الذي خلق. Zibáye tuáñre banaiye, híbar nam loi tui foro. Aijja zibá auzubillah forer, ibá uggúa ayator bena fore tará foredde. Lekin ayate ibá auzubillah foronnanore no buzár. Onora ayator mazé todobbur goró, mani buzonor mazé aibó. فإذا قرأت القرآن, zettór mazé tuñí Kuran foribá, tuñí zettór mazé Kuranottún hedayot loibá, فاستعذ بالله, tui Allar héçe aiyér de sahara lo, من الشيطان الرجيم, laánot gorá giyé cóitanottún. Laánot gorá giyé cóitanottún basiyar de, hítar jami formularé bad di, Allar híbar mazé aiyér de ki goró? Sahara lo, Allar híbaré iman ano, Allar híbar uore tawakkul goró. Ki onora nizottún ayat foille onora mani buzit faribá, إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. Cóitanor sulta horé utarar fore no solibó, zetará Allar sáte iman ane, yáni Allar Kuran ibár sáte iman anibó, ibáye ziddúr hoiyé híddúr ome bos goríbo. So, على الذين يقولون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, en no hoór. على الذين آمنوا, zetará iman ainné híinor fore sulta no solibó, وعلى ربهم يتوكلون, aró híbar robe ziddúr hoiyé híddúr ome bos gorér, iínor fore cóitanor sulta no solibó. إنما سلطانه, ekmatro sulta solibóre ó manúiccúnor fore, على الذين يتولونه, tará Kuran ibáre bad di, ibáre fid di feli, cóitan híinore, cóitanore dustó banaiye, والذين هم به مشركون, aró ki gorér? Robor kitabor sáte, robor, íbar robor kitabor sáte oinno kiyór kitabor yó milawot gorí gorí maner, itarar fore cóitanor sulta solibóre. Te yiántun Allaye auzubillah foribálla hoódde no, bolke tuáñre Kuran ibá loito gele aró dinor name din cóitane horukkún te ki goijjé, challenge goijjé Allar sáte. Mui hoóre tor sérate mustakimor mazé boi táim. لأقعدن لهم على صراطك المستقيم. Tor sérate mustakimor mazé mui boi táim. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم. Tarár agottún, tarár fisottún, tarár den dhákottún, tarár ban dhákottún, min hár mikkáttún aiyér de mui ki gorim? E Kuran ibá loito no dim, waswasa ókkol dháli dim. Te hí etebare te hár woktor mazé saibóre, tuáñra din bili hoiyé de háibolla. Tuáñttú hín beggúnore bad di, Allah híbar sáte iman anódde óito gele, Allah ziddúr hoiyé híddúr ome bos goródde óito gele, tuáñr fore cóitanor power no solibó, cóitane tuáñre gumra gorí no faribó. بسم الله الرحمن الرحيم. Allar nam loi, zibá bicí rahámot wala, ar bicí rahámot goríya, íbar nam loi. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين. إن الله كان عليما خبيرا. Ó nobi, tui ki gor? اتق الله, Allaré dóra. Ó nobi, tui Allaré dóra. Tui Allaré dóra, tui kafer adde munafekor etteba no goris, etaat no goris. Hítarar hotá no manis. Hítara zeén hoó, tui héen no solis. Allaré dóra tui. إن الله كان عليما حكيما. Kiyá? Allah óilde bicí zanoiya, bicí hékmot wala ibá. Híbaye toré mana gorédde. Kafer ókkolor, munafek ókkolor honó hotá peirowi no goríbolla, honó hotá no dóribolla. Cúde Allaré dóribolla. Allaré dóronor mani ki? Allaye hoór. Tuáñre honóttor maze buzá zaibo de tui Allaré dórodde. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. Tuñí hoór etteba goró, tuáñr torof ziín wohí gorá giyé, tuáñr Robor torofottún, igínor etteba goró. Tuáñr Robor torofottún, tuáñr torof ziín wohí gorá giyé, iínor etteba goró bos. Iínor etteba gorí adde Allaré dóro. Tóile Allaré dóronor mani ki? Robor torofottún Allar nobir hañsé ziín aiccé, iínor ki gorón? Etteba gorón. إن الله كان بما تعملون خبيرا. Kiyólla Allah ítara ziín amol goré, híinoré bála gorí hóbor rakóiya ibá. Allah subhanahu wa ta'ala ibá. Tuáñra zito kissú zillan ham goríba goró, híbattún híba hóbor rakóiya ibá. Allaye tuáñr torof, tuáñr Robor torofottún ziín wohí gorá giyé, iínor etteba goríbolla hoór. Wohí ki gorá giyé de? Onora Kuranot bicí zaga ókkolor maze faiba, اتل ما أوحي إليك من الكتاب. Wohí gorá giyé de ki? Kitab, kitab. Kitab zibá wohí gorá giyé, Kurane Kerim, ibár ki goró tuñí? Etteba goró. Suratul An'amor maze ki aiccé? وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به. Mor torof Kuran ibáre wohí gorá giyé de. Táke tuáñrare ki goríbolla? لأنذركم به, híba loi tuáñrare dor lagaibálla. Tóile Kuran ibá wohí, ibár etteba goríbolla Allaye ki gorér? Hókum gorér. Ibá sorasori nobir fore ketab nobillai, tarfore tamam ummotollai. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. Allar fore tawakkul gor. Allaye ziddúr hoiyé híddúr ome bos gor. Ibár mani falanaye illan hoiyé hoiyé de híkka no zes. Allaye ziddúr hoiyé híddúr ome bos gor. Allah óilde tor wokil ónor maze kafi. Allah óilde ki? Wokil. Wokil honottor maze óibo re, tui Allar fore bos goródde óito gele, tuáñr torofottí Allaye wokil ói zaibo goi. Sára zimmadari híbaye dibo. Amma tui híbattú neri baár mikká zodde óito gele, tuáñr zimmadar híba no. Tuáñr wokil híba no. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. Allaye ki goijjé? Allaye hoódde ki, munafek adde kafer ókkolor etaat no goris. Allaré dóra. Yáni Allar torofottún, tuáñr Robor torofottún, tuáñr torof din wohí gorá giyé, inor etteba gor. Kiyólla? Allaye kiyólla formadde? Allaye hoódde ki, tui munafek adde kaferor etaat nogoris. Cúde Allar torofottún ziín aiccé híinor etteba gor. Kiyólla buli hoilé Allaye hoóre eggúa maincólla ziyán kolob no bana tar feror bútore. Allaye eggúa maincór feror bútore kolob ekkáni diyé de. Ekzone híba loi faribó de. Tuñí kaferor hotá loiba, Allar hotá loiba, honódin no fare. Allar hotá adde kaferor hotá meze zid. Allar hotá adde biforit óibo hámaha. Tuñí yián loiba, yián loiba, honódin no fare. Allaye kolob ekkán diyé de. Manúic eggúar feror bútore kolob diyé de ekkán. Tóile ekkán ciz kobul gorí faribá de tuñí. Ziyán gorí no faribá. وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم. Ar tuáñrar ó bibi aindara ókkol, ziínor loge tuáñra zehár goró, tuáñra zehár goró, iín hoóre tuáñrar ki no, tuáñrar maa no. Aiyame jahiliyotor maze tará manúic ókkole ki goittó? Nizor bouwore maa buli hoiyadde, tará ki goittó? Háram gorí feltó. Allah subhanahu wa ta'ala formadde ki, iín tuáñrar maa no, iín tuáñrar bou ain ókkol, ziín tuáñra cádi goró, iín tuáñrar ki no, maa no iín. Tuáñrar maa óilde uba, zibáye tuáñre ki goijjé? Foida goijjé. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون, yar agottú ki hoiyé? الذين يظاهرون منكم من نسائهم. Ditará, Suratul Mujadalar maze. Ditará tuáñra bútottún nizor bou aindara ókkol loge zehár goré. ما هن أمهاتهم, iín hítarar maa no. إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم. Maa honnún? Ziíne hítarare biiye, híin óilde maa re. وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا. Ítara beci nafosón hotá, beci misá hotá ítara hoódde, maa hoódde yián. وإن الله لعفو غفور. Allaye ki goríbo? Zorur ítara dorguzor gorí dibo, maf gorí dibo. Tarfore tuáñrare ki goríbolla hoilé, tuáñttú no dóre híba, tuáñr bou bane tó mone hoódde óito gele, híyattar maze ki ki ham goríba, Allah subhanahu wa ta'ala boyan goré. وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم. Ar tuáñra ze mou boli foin ókkol asé, tuáñra foin buli hoiyé de dakor, tuáñr fua no, tuáñttú ere fua no, tuñí baáttú uggúa fua, híbare fua banai loiyó. Allaye hoódde, iín tuáñrar foin no, iín tuáñrar foin no. ذلكم قولكم بأفواهكم. Iín óilde tuáñrar zubanor hotá. Foin buli de uggúa hoór tuáñra, iín óilde ki? Tuáñrar zubanor hotá, mou buli hotá hoórkun. والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. Allaye hók hotá hoódde, iín tuáñrar foin no rehán, híbaye tuáñrar rasta dehái de. Keén goillé somajor maze muckilat no aibó? Aijja tuáñr bouwore maa kerar dór, hañrake hí maa no, maa ónor dóriya tuáñr fore muckil ai táke. Ar tuáñr mou buli foin ókkolore fua kera donor dóriya tuáñrar fore muckilat ókkol foida ór. Allaye tuáñrar rasta dehái dedde, hók hotá hoiyédde, tuáñra iín ki no, tuáñrar foin no iín, ar tuáñra dinor loge dehár gorór hín tuáñrar maa no. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به، ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما. Tuáñra fuain híinoré nizor bafor nam loi dahó. Masalan, ibá folanar fua. Folanattú tuñí ainnó híbaré fua hoódde dé. Híbar baf malumat tákedde óito gele tuáñra híbar nam loi dahó. Folanar fua. Masalan, Abdur Rahmanor fua. Bafor nam loi dahó. هو أقسط عند الله, yián óilde Allar hañsé bicí insáfor hotá. فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم. Zodi hítarar baf malumat nái, bout ottór maze rastar maze feri adde, fuain ókkol fada. Híinor baf malumat no tákedde óito gele, híyottór maze híin óilde tuáñrar dini bái, tuáñrar dustó híin. Tuáñrar ki no? Fuain no? وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به. Tuáñrar uore honó ocubida no óibo. Tuáñra hotá gorí adde hoói féllo dé, no zani adde hoói féllo, yiánor maze honó ocubida nái. ولكن ما تعمدت قلوبكم. Lekin tuáñra, tuáñrar kolobe kosdon, zani fúni adde, ehón to Allaye fua no ehón zane dé. Zane donor baade yó tuñí zodi se hoódde óito gele, híyottór maze yián óilde ki, yiánor guná asé, yián Allar hañsé ki óibo, hísab óibo. وكان الله غفورا رحيما. Allah óilde ki, bicí maf goríya, bicí ador goríya híba. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. Nobi hóre mumin ókkol loi aula bicí. Tarár nofsótti bara. Tarátti bara nobi bicí aula. Nobi bicí hókdar. Onora yar maze yó foriyadde aiccó, Suratut Toubar maze aiccé. Suratul, aró sura ókkolor maze aiccé. Nobi ibá, zibá añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibá de uggúa añáralla di fariyé, ibá óilde ki, ibá mumin ókkolor bicí haris, hár woktór maze talar hañsé bálai foóñsonnánor híba saáre, híba ida asé ki, ar híba tuáñrar muckilator maze, عزيز عليكم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Híba bicí Rauf, híba bicí Rahim. Ar onoráre ki hoiyé Suratut Toubar maze yó, ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه. Tará nizor nofsótti bara, hí tarár nofsóre, Allar nobir nofsótti bara, tarár nofsóre torji no don sai. Allar nobiye honó larer maze matar dóito gele, Allar Rosúlottún tará tokolluf ektiyar gorón, pissúa firi tákon, pissúa boi tákon, yián honó hálot mazé jaiz nái. Ar hí tarár nofsótti bara, Allar nobir nofsótti bara, tarár nofsóre torji donnán ki nái? Jaiz nái. Kiyólla? Allaye híyanor wajá betar, ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا. Honó tarár hañsé tirec no foóñse, tokolif no foóñse, búk no foóñse, Allar rastar mazé honó zaga tará tai no goré, ze zaga mazé tai gorónlle, tai goillé kuffar ókkol guccá, ar ducmonottún honó mosibot no foóñse tarár hañsé, illa tarálla buli Allaye amole sóale dibo. Hétolla Allaye hoódde ki, النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Nobi hoódde híba mumin ókkolólla buli, hí tarár nofsótti bara beci aula, beci mukaddam gorón. وأزواجه أمهاتهم. Híbar bibiyain dara ókkol, hí tará, híbar bou ókkol. Iín óilde mumin ókkolór maa, maa. وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله. Ar ulul arham ókkol, zin rehemi ricta egana asé, bafor íttun, maar íttun ze rehemi ricta egana ókkol asé, iín óilde bas loi aula, في كتاب الله, Allar kitabor mazé. من المؤمنين والمهاجرين, mumin adde muhajirin ottú bara. Tará ulul arham hókdar beci. إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا. Mogor tuáñra zodi se tuáñrar woli ókkol zin asé, iínolla honó ekkán maruf goródde óile yián aur sai, lekin ulul arham, tará bas ottú bara bas aula. كان ذلك في الكتاب مسطورا. Yián óilde kitabor mazé lekíto bábe asé, Allar kitabor mazé. Wokto lamba ói giyé, añí eddúr mazé hótom gorí, dusra yián mazé, incá Allah, bit tafsil fua zaibo. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.